Waktunya semi unboxing, Cah. Dipersembahkan oleh Fansnap, gimbal stabilizer Capture 2S 3 axis. Mantep gak tuh? Gimbal stabilizer. Wow, gimbal stabilizer mantap dari Fansnap. Capture 2S paling smooth banget stabilisasinya. Wah, mantep gak tuh? Oke, waktunya pasang kaki tripod ya, Cah. Jadi, Cah, di gimbal stabilizer ini kan ada logam pemberatnya. Merek Capture 2S, tapi logam pemberatnya ada perekatnya. Tidak sengaja terlepas, Cah. Karena tipis banget perekatnya, Cah. Review, mantap tuh. Oke, siap. Ini model landscape-nya. Tuh kan, stabil kan. Ini mode portrait-nya. Mantap.